Les nombres 1, 1. Uno. 2, 2. Dos. 3, 3. Tres. 4, 4. Cuatro. 5, 5. Cinco. 6, 6. Seis. 7, 7. Siete. 8, 8. Ocho. 9, 9. Nueve. 10, 10. Diez. les couleurs Rouge. Red. Rojo. Bleu. Blue. Azul. Jaune. Yellow. Amarillo. Vert. Green. Verde. Noir. Black. Negro. Blanc. White. Blanco. Orange. Orange. Naranja. Rose. Pink. Rosa. Marron. Brown. Marrón. Violet. Violet. Violeta. L'alphabet. lettre A, alien. To come back here. Lettre Tell B, our enemies that they may take our lives, Braveheart. they'll never take our freedom. Lettre C, Christine. Lettre D, destination finale. Tu pourrais te blesser sans le vouloir, Régine. Lettre E, Je ne suis pas Régine. l'exorciste. Eh bien, nous allons faire les présentations. Je suis Damien Carras. Moi, je suis le diable! Lettre F, Fast and Furious. Lettre G,
Les griffes de la nuit. Lettre H. Harry Potter. Lettre I. Iron Man. Lettre J. John Wick. Lettre K. Kill Bill. Lettre L. Le meilleur. Lettre M. Matrix. Lettre N. New Jack City. Lettre O. Oppenheimer. Lettre P. Le parrain. Lettre Q. 4 mariages et un enterrement. Lettre R. Rocky. Lettre S. Star Wars. Say something, goddammit. Lettre You're on television. T. You're live to the whole world. The Truman Show. In case I don't see ya. Good afternoon, good evening, and good night. Lettre U. Usual Suspects. The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist. Lettre V. Vendredi 13. No. Lettre W. World War Z. What is going on? Hold on, guys. X-Men. Lettre X. X-Men. Je ferai pas ça tous les jours quand même, hein. Lettre Y. Yamakasi. Allez, allez, les gars, on y va, go, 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 go. Allez, on y croit, on y croit. Allez, allez, on y croit, on y croit. Allez, on y croit. On y croit, on y croit. On y croit. Lettre Z. Zootopie. En la primera impresión, ya se tomó una decisión. Antes de que alguien lea tu propuesta, antes de que conozca tu producto, antes de que escuche tu historia, tu imagen ya está hablando por ti. Cada color, cada forma, cada movimiento, cada detalle visual comunica algo, construye confianza, genera autoridad y transforma la manera en que las personas perciben tu marca. Desde la identidad visual que define quién eres, hasta experiencias web diseñadas para conectar con las personas. Desde logos que cobran vida a través de la animación, hasta producciones audiovisuales capaces de capturar la atención en segundos. Porque las grandes marcas no solo se ven bien,
transmiten una sensación, despiertan emociones y permanecen en la memoria. Cuando el diseño, la estrategia y el movimiento trabajan en armonía, la diferencia se vuelve imposible de ignorar. Las personas olvidan lo que ven todos los días, pero nunca olvidan una marca que logra transmitir quién es realmente. Somos AD Motion. Les animaux. Un chien. Une chienne. Un chien. Une chienne. A dog. Un chien. Une chienne. Un perro. Una perra. Un chat. Une chatte. Un chat. Une chatte. A cat. Un chat. Une chatte. Un gato. Una gata. Un oiseau. Un oiseau. A bird. Un oiseau. Un pájaro. Un poisson. Un poisson. A fish. Un poisson. Un pez. Un cheval. Une jument. Un cheval. Une jument. A horse. A mare. Un cheval. Une jument. Un caballo. Una yegua. Un lion. Une lionne. Un lion. Une lionne. A lion. A lioness. Un lion. Une lionne. Un león. Una leona. La famille. Mon père. Ma mère. Mon père. Ma mère. My father. My mother. Mon père. Ma mère. Mi padre. Mi madre. Mon frère. Ma sœur. Mon frère. Ma sœur. My brother. My sister. Mon frère. Ma sœur. Mi hermano. Mi hermana. Mon grand-père. Ma grand-mère. Mon grand-père. Ma grand-mère.
My grandfather. My grandmother. Mon grand-père, ma grand-mère, Mi abuelo. Mi abuela. mon cousin, ma cousine, mon cousin, ma cousine, My cousin. mon cousin, ma cousine, Mi primo. Mi prima. mon oncle, ma tante, mon oncle, ma tante, My uncle. My aunt. mon oncle, ma tante, Mi tío. Mi tía. au bureau, Ordinateur. Écran. Clavier. Souris. Ordinateur. Écran. Clavier. Souris. Computer. Monitor. Keyboard. Mouse. Ordinateur. Écran. Clavier. Souris. Ordenador o computadora. Pantalla. Teclado. Ratón. Imprimante. Clé USB. Ordinateur portable. Imprimante. Clé USB. Ordinateur portable. Printer. USB drive. Laptop. Imprimante. Clé USB. Ordinateur portable. Impresora. Memoria USB. Laptop o computadora portátil. Dossier. Calendrier. Lampe. Tableau blanc. Stylo. Dossier. Calendrier. Lampe. Tableau blanc. Stylo. File. Calendar. Lamp. Whiteboard. Pen. Dossier. Calendrier. Lampe. Tableau blanc. Stylo. Carpeta. Calendario. Lámpara. Pizarra blanca. Bolígrafo. les auxiliaires, Tu sais dire « je suis » en français? Leçon numéro 1. Présent de l'indicatif. Être. Je suis. Tu es. Il, elle, est. Nous sommes. Vous êtes. Ils, elles, sont. Do you know how to say, I am, in English?
Lesson number 1. Present simple. To be. I am. You are. He, she is. We are. You are. They are. ¿Sabes decir yo soy? En español. Lección número 1. Presente de indicativo. Ser. Yo. Soy. Tú. Eres. Él, ella. Es. Nosotros. Somos. Vosotros. Sois. Ellos, ellas. Son. Tu sais dire j'ai en français? Leçon numéro 2. Présent de l'indicatif. Avoir. J'ai. Tu. As. Il. Elle. A. Nous avons. Vous avez. Ils, elles. Ont. Do you know how to say? To have. In English, lesson number 2. Present simple. To have. I have. You have. He, she has. We have. You have. They have. ¿Sabes decir? Yo tengo. En español, lección número 2. Presente de indicativo. Tener. Yo. Tengo. Tú. Tienes. Él. Ella. Tiene. Nosotros. Tenemos. Vosotros. Tenéis. Ellos, ellas, tienen. Mise en application des verbes. Je suis amoureuse. J'ai les yeux qui me trahissent. Ils sont en forme de cœur. I am in love. My eyes are giving me away. They are heart-shaped. Estoy enamorada. Mis ojos me delatan. Tienen forma de corazón. Je suis morte de rire. Le prank m'a explosé le ventre. I'm dying of laughter. The prank split my sides. Me estoy muriendo de risa.
El prank me partió el estómago. Je suis zen. J'ai zéro stress. I'm zen. I have zero stress. Estoy zen. Tengo cero estrés. Je suis coquine. J'ai un plan. I'm naughty. I have a plan. Soy traviesa. Tengo un plan. Je suis déçue. J'en ai marre. I'm disappointed. I'm fed up. Estoy decepcionada. Estoy harta. Je suis brisée. J'ai craqué en larmes. I'm broken. I burst into tears. Estoy destrozada. Rompí en llanto. Les expressions françaises. Avoir le cafard. Être triste, déprimé. Depuis dimanche, j'ai le cafard. To have the blues. I've had the blues since Sunday. Estar deprimido. Desde el domingo estoy deprimido. Poser un lapin. Ne pas venir à un rendez-vous. Il m'a posé un lapin hier soir. To stand someone up. He stood me up last night. Dejar plantado a alguien. Me plantó ayer. Tomber dans les pommes. S'évanouir. Avec la chaleur, elle est tombée dans les pommes. To faint. Because of the heat, she fainted. Desmayarse. Con el calor, se desmayó. Être dans la lune. Être distrait. Tu es dans la lune aujourd'hui. To be spaced out. You're spaced out today. Estar distraído. Hoy estás en la luna. Avoir un poil dans la main. Être très paresseux. Il ne fait jamais rien, il a un poil dans la main. To be very lazy. He never does anything. He's bone idle. Ser muy flojo. No hace nada. Es un flojo.
coûter les yeux de la tête. Être très cher. Cet appartement coûte les yeux de la tête. Cost an arm and a leg. This apartment costs an arm and a leg. Costar un ojo de la cara. Este apartamento cuesta un ojo de la cara. Se prendre un râteau. Se faire rejeter en amour. Il lui a proposé un rendez-vous, gros râteau. To get shot down. He asked her out and got shot down hard. Dar calabazas. Le propuso una cita y le dieron calabazas. Péter un câble. Perdre son calme. La patronne a pété un câble en réunion. To lose it. The boss totally lost it in the meeting. Perder la calma. La jefa se enojó feo en la reunión. Faire chier. Énervé, dérangé. Tu me fais chier. To piss off. You're pissing me off. Fregar. Joder. Me estás jodiendo. Oh là là. Expression d'émotion polyvalente. Oh là là, c'est magnifique. Admiration. Oh là là, quelle journée. Fatigue, galère. Oh là là, t'as vu ça? Surprise. Oh my God. A versatile emotional expression. Oh my God, this is beautiful. Admiration. Oh my God, what a day. Fatigue, rough day. Oh my God, did you see that? Surprise. Ay, Dios mío. Expresión emocional versátil. Ay, Dios mío, qué hermoso. Admiración. Ay, Dios mío, qué día. Cansancio. Día difícil. Ay, Dios mío, ¿viste eso? Sorpresa. La cigale et la fourmi, la cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue, pas un seul petit morceau, de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier « famine ». Chez la fourmi, sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. « Je vous paierai », lui dit-elle, « avant loup, foi d'animal, intérêt et principal. La fourmi n'est pas prêteuse. C'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud ?» dit-elle à cette emprunteuse. « Nuit et jour à tout venant. Je chantais, ne vous déplaise. Vous chantiez, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. » The cicada and the ant. The cicada, having sung,
all summer long, found herself sorely deprived. When the north wind arrived, not a single morsel, a fly or tiny worm. She went to plead famine. At the house of the ant, her neighbor, praying her to lend her some grain to survive until the new season. I will pay you, she said to her, before August, on my honor as an animal. Interest and principal. The ant is not a lender. That is the least of her faults. What were you doing in warm weather? She said to this borrower, night and day to all that came. I sang, if you please. You sang? I am very glad. Well, dance now. La cigarra y la hormiga. Cantó la cigarra durante todo el verano, retozó y descansó, y se ufanó de su arte, y al llegar el invierno se encontró sin nada, ni una mosca, ni un gusano. Fue entonces a llorar su hambre a la hormiga vecina, pidiéndole que le prestara de su grano hasta la llegada de la próxima estación. Te pagaré la deuda con sus intereses, le dijo, antes de la cosecha, te doy mi palabra. Mas la hormiga no es nada generosa, y este es su menor defecto, y le preguntó a la cigarra, ¿qué hacías tú cuando el tiempo era cálido y bello? Cantaba noche y día libremente, respondió la despreocupada cigarra. ¿Con qué cantabas? Me gusta tu frescura. Pues entonces ponte ahora a bailar, amiga mía. Tu negocio es profesional, pero tu logo no. Cambia eso hoy mismo. Creo tu logotipo personalizado con propuestas únicas y revisiones. Te entrego todos los formatos listos para usar e imprimir. ¿Quieres ir más lejos? Creo tu manual de identidad completo, con colores, tipografías y reglas, para que tu marca destaque siempre. Da el siguiente paso. Envíanos un mensaje hoy. Somos High-Motion. Je t'invite à t'abonner à la chaîne.